Miiba, ofainɛ, miiba odɛŋ omanye. Omanye abla bo ee. Ofainɛ, obaanyɛ ojie oyiŋ shi otsɔɔ wɔ fioo. Migbɛi ji Bla Lalai. Miblɔfo gbɛi kɛ migbɛi fɛɛ ji Alex Lalai Lartey. Mijɛ Chorkor Ablekuma South. Kɛ okɛɛ Chorkor Otsiami number one. Aloo oshɛ Chorkor kɛɛmɔ otao bɔ okwɛ. Bɔ okwɛ. Agbɛnɛ bɛ ona. Yeah. Ah, all right, bɛ ona, obi esu. Eŋɔɔ naa waa, eŋɔɔ naa waa. Yoo. Ewɔ oshiki fɔŋ ni afɔɔ ŋmɛnɛ, ani bo oyafɔɔ oshiki lɛ momo? Ofainɛ miyafɔɔ nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Te e process lɛ tee lɛ, te gbɛjianɔ kɛ nibii ni kpashɛ lɛ tee. Gbɛjianɔtoo lɛ eyɔɔ jogbaŋŋ. Ni nɔ ni yaa ya vote lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛɛ kumɔ shi lɛ mli. No, okɛfɔɔ oshiki lɛ. Ni wɔdamɔ shi nɛɛ, gbɛ etɛ too, ŋmɛnɛ ji gbɛ etɛ, aŋmɛ petrol nɔ, ni afi eshɛ. Ni wɔ banks, wɔtsɛmɛi, ni amɛtsu blema, amɛshika ni yɔɔ, a-seize fɛɛ naa. Banks hu a-close fɛɛ. Nɔ ni ji enyɔ, school, omako eko. No ko ofee school free. Ofainɛ, yoo, oyiwaladɔŋŋ.